Maea. Ia, faafeiloai i le mamalu o si o tatou atunuu i lenei afiafi. Ioe. O lea e tau aoao atu lava, ua ou tago aumai nai musika ia mai foi i se tasi tamalii pese i le lalolagi ua iloa ai Samoa i le lalolagi. Ia, Lio Tuanai. Ioe, le sa Lio Tuanai. Ioe, o lea e taumafai lava foi lele e fai lava tatou polokalame i afiafi taitasi. Ma ou taumafai e tātā atu nai musika ia mai i nisi o alo pepese ia po o nai tamalii matutua o le musika. Ia e pei ona i ai. Ia e faamalulu foi la i le atunuu o lea e tusitusi mai i le tatou i tua le messenger, a o lea ua tatou i luga o le tatou polokalame, ia seiloga lava la e uma le polokalame faatoa ou faitau ai. Ona o le tulaga foi lea, o lea e koneki uma mea, koneki atu ai ma le pusa aisa, koneki atu ai ma le ogaumu uila. Ioe, ua vaai mau mea ia koneki i le... Ioe, ae faafeiloai i le mamalu o si o tatou atunuu i ona itu eseese. Ioe, mai lava i taitai o si o tatou Malo, taitai o ekalesia eseese so o se fatafaitaulaga, taitai o nuu, itumalo, ia, ae le gata foi lea, o taitai i totonu o aiga. Ma fua, ia, ma se tamaitiiti pito i laitiiti lava faatoa soifua mai i le aso. Malo le soifua, atonu lava o la e na te matau malamalama ma le mea lea e talanoa atu ai Kota. Malo le soifua manuia, malo le folau ua aumai e le Atua lenei laolao lelei, tatou te feiloai ai foi, ia ma talatalanoa i nai vaega ua mafai foi ona tuufaatasia, ia, mafai ona tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ua auina atu lenei talanoaga ona o le lagolago mai a le tatou kamupani iloga i le atunuu le Moatoga. Ioe, faafetai ai ia Lupe Matasila, Maa ma si ona faletua foi ia Fuimaona Sufali, ona o le faatumauina pea o le lagolago i le tatou talanoaga mai i le faleoo. Faafetai foi i le agaga na mafua ai lenei mafutaga ma lenei sootaga lelei, ia lenei ua faaauau. Ioe, faaauau, faaauau, faaauau ma faaauau ai pea. Ioe, ia, aemaise o le lagolago a si o tatou atunuu. Malo lava faafetai. Le Moatoga ma ana faapitoa faagasolo, e i ai le tatou avanoa faigaluega mai le Moatoga. E i ai le tatou avanoa faigaluega mai le Moatoga, lea e ao ona faailoa atu. Ia, sue atu. Tatou avanoa faigaluega mai le tatou ona ia faatinoa galuega e aunoa ma se tau vaaia, tau faatonu, o se tulaga foi lele i le e a foi ia galue a ia i le faamaoni o la i ai. A faapea la o lea ia te oe le tomai lea, i mea tau suisui, i mea o mea ia o tau sui nofoa ma mea faapena, o lo o manaomia la oe, o le 2701, ioe, o lo o manaomia se tagata suisui i le tatou fale sui nofoa o le Moatoga. Lelei le totogi, ioe, lelei le totogi, o le tulaga lena e faailoa atu. Ona o le tulaga pisi a tatou oka mo le faamati, ua manaomia ai se isi e lelei ma i ai le agavaa o le tomai i le tulaga tau suisui, faafesootai le numera 2701 po o le 3188. Ia, pe te susu ane i le tatou ofisa autu o le Moatoga i Fugalei, drop ai i ina lau CV. E le faapea foi la fai atu ke drop ai i ina lau CV. Na e alu la i le tatala i le CV o lau taavale, o le a le mea e ave i vaavaai mai foi le kamupani. O lenei e te alu atu ma amoamo atu lau CV. Sole, se molemole CV. Molemole pepa o faamatalaga foi lele i lou olaga faigaluega ma lou oe lava soifuaga tautua. E mention ai i ina le aoga sa e aoga ai, e alu atu ai i ina le tulaga i galuega sa e galue muamua ai. Ioe, e alu atu uma ai i ina. Ia, o mo mea o ituaiga taleni na ia te oe. Afai la e lelei lau kuka, e lelei atu ai ma lau kuka i totonu i i. Lea la na e alu atu e te apalai mo le galuega o le suisui, ae te i ua ifoga, o lea e mention atu ai, e lelei lau kuka. Faapea ia ia kamupani a le Moatoga, ua lelei la sau la oe e kuka tatou taumafataga mo nai tatou malo. Ioe, a e manava i i, a maua sou avanoa ona e sau lea e kuka i i. Ioe, A lelea atu ai i totonu, e lelei lau fai taegifo, tulou. A, ia lona uiga, a, e uga te i ua fai ma se a o se e i ai le agavaa, po ua silia ma le 2 tausaga le agavaa. A, ia i ai le tulaga foi lea tau le vaavaaia, tau le faatonua. Tasi lava le faasino, a, i tulaga. Afai o lea ia te oe le tomai o mea tau nofoa, suiga o nofoa ma pena, o oe tonu lava la lea lea sue le motoga. Ioe. Ia sau, sau tatou mafuta i le motoga. O se avanoa lelei, a, e maua ai foi se fesoasoani aua lea la toe ae aoga a le fanau. Ia se avanoa lelei mo oe maua ai se sina seleni lelei mo nai ou alo foi i le toe taliu ai i aoaoga i lenei foi tausaga 2025. Ioe. Se i ou tago atu e fai atu latou mea lea. Ia. Ia, ngā. Ioe. La tau au aga sii atu. Ai o le mea lea manao ai le tatou wifi lea. E sau e sii. Ioe. A o le tulaga lena. A, faafetai Lupematasila ma le tatou aiga o le Motoga, le tumau pea o le tatou mafutaga lagolago. Ia, i lenei foi faamoemoe pei ona tuuina atu sao mai lalo o le faleoo i Samoa nei. Ia, faafetai mo foi mo tatou faalauiloa pei ona tuu mai tua. Tapenaga mo le faamati o lo o i ai tau faapitoa po o tatou pau faapitoa. A, o le a mafai a ona e maua pe a e agai i luga o le Facebook a le tatou kamupani o le Motoga Furnitures, a, e te tilotilo ai la i nai i seki eseese e le gata o meafale o lo o fausia i Samoa nei, a o meafale e aumai i atunuu mamao. I aoga sikaili eseese, le isi ituaiga meafale lena lea e fau ma le ofe. Le isi ituaiga sikaili lena o ka au lelei. A, ia filifiliga i meafale o lo o fausia lava i totonu o si o tatou atunuu. Pei ona i ai nofoa momi, pei o nofoa momi na e tu mai ou tua. A, pei o le seki laulau ai lale. A, o moega, o oloa e fausia i Samoa nei. A, aua ne i e vaai atu i nofoa uli na ma nofoa na e tu mai ai ia sikaili eseese na. Na e manatu laia lea e aumai mai fafo, leai, o lea e maua i Samoa nei. Faafesootai le Moatoga i le telefoni 31898. Ia, po o le faletalimalo i le 2701. Faafesootai. Fai sau booking, ia, pe totogi online se tulaga o au meafale ina ia mafai ona togitogi mai, ia, ma fua i tapenaga a le tatou kamupani i galuega foi o lenei tausaga. Ioe, ia, na ona toe faamanatu ia te i latou o faigaluega o falesa, le faapitoa o lo o faagasolo. Lea ua i ai isi suiga laitiiti mo mea o oka o nofoa o falesa, ma le 5% deposit. Ioe, 25% deposit. A oka e 10,000, lona uiga na o le 2,500 le mea e deposit. Ioe, pe a faapea e 10,000 le oka, na o le 2,500 e deposit. Ae faagaioi uma ai lau oka lea. A o le isi 7,500 e totogi i totonu o le 3 tausaga. Lea ua le 5 tausaga, a o le e togitogi ai le 7,500. O se ata faaitai lea avatu. O mea e manaomia, e tatau ona e susu mai, omai outou i le komiti a le aulotu, le teutupe, o le faafeagaiga po o ai uma e omai e fai le oka, e tatau ona omai ma aumai le fua o tatou nofoa. Ae aua tou te omai tau makemake i, e le fai makemakea si a tatou amio, ne i avatu nofoa, ia e lala i fafo o le falesa nofoa, pe avatu e laiki i totonu. A o le fautuaga mai ia Lupematasila, o outou uma e susu mai e faafeagai okaina o nofoa falesa, omai ma aumai le fua. Pe fia atu nofoa, pe lua, tasi, lua autafa ma le laina i le ogatotonu, fua mai po o le a le umi. Ioe, fua mai po o le a le umi e fua i ai ia le tau, ia ma tou feutanai foi pei ona masani ai. Ia, ma le isi tulaga e pito sili ona matagofie ai le faamoemoe lea, po o le faapitoa lea, e leai se interest, e leai se tului. Ioe, aua e pei o le tului lava lea e tele na oti ai tatou, lea e tele na faki ai tatou. A o le tulaga lena, faafetai i le Motoga, faaauau pea le tatou auaunaga ma le tatou mafuta i luga o le tatou polokalame, ia, o talanoaga ma evaevaga mai i le faleoo i Samoa nei. Ioe, ia, a o le tulaga lena. O lea o le a tatou talatalanoa i nai vaega foi o mafai ona tuufaatasia i lenei afiafi, tatou te evaeva ai foi, ma o tatou fai faifai tatala ai, ia ma o tatou talatalanoa ai. Ioe. Ia, sa maua se avanoa o Tusitala ma le afioga foi, ia po o le Faauluuluga o le Matagaluega o Malu o le Malo, ia po o le Komesina, ia Auapaau Logoitino Filipo, i le malama analeila, ma fesiligia ai le tulaga o nisi o vaega o manaomia ona faailoa. Se o le manaia ia, ae tatou te le i o e talanoa i mataupu ia sa talanoaina ma fesiligia e Tusitala. Aua o tatou, o Kota, e le o se tusitala. O pei lava ona ou fai atu i le amataga o le tausaga lenei, o tatou, tatou le le memeia le tala. Tatou te o uma i tuluiga o tala ia o lo o i mea o lo o tupu i Samoa nei. Tatou te le tusitala la, ae tatou te falo tala. Ioe, taumafai la, falo atu, falo mai falo atu. Ae le faapea na o le falo, falo au, ae leai lava se tou taumafai mai tou te falolo atu. Ioe, o le tulaga lena. Lea na maua se feiloaiga ma le vasega Tusitala, ia le susuga foi ia Auapaau Logoitino Filipo i le malama analeila. Ia ma fesiligia ai nisi o tulaga. O le vaega lea e fia faailoa i le Afioga i le Komesina, se manaia ae maua i vaiaso uma, tai faalua le vaiaso. Ioe, faalua le vaiaso. A faalua ona maua i le vaiaso feiloaiga a Tusitala ma le Faauluuluga ia po o se media officer. Aua o le mea lea sa i ai, sa i ai lava le tagata e tau o le media officer a le Matagaluega. Po o ia tonu lea a pisi lava le Komesina i ni fonotaga pe malaga i atunuu mamao i fono, e o atu sao lava Tusitala agai i ai. Ioe, ma e tapena i so o se taimi. A, ia ae peitai, ia ua ua le iloa aua e tatau lava ona faaavanoa le taimi o le Komesina ia e alu i ana fuafuaga ma nisi o ona tiute fai. A, ae o le tulaga e tatau ona i ai, tatau ona faalua le vaiaso. A o le matuai manaia, ioe, o le matuai manaia lava pe a faalua le vaiaso ona aumai se tatou ripoti pe maua se avanoa, aemaise lava i totonu o le Matagaluega o Malu o le Malo, o i lea e pei e tilotilo i ai le atunuu, aua e pei o i e agai uma i ai. Ioe, e agai uma i ai mataupu i mea o lo o tutupu. Ioe, o le mea la lea e taua ai, le aumai pe tailua le vaiaso le Matagaluega, pe faalua le vaiaso ona aumai se tatou faamatalaga, pe faifai pea, pei ona masani ai ia aso i nisi foi o pulega ua mavae atu e le faatusa foi i ai a outou afioga. Ia, e le update mai totonu o le Matagaluega. Ae pei o le tulaga lena, faafetai lea na maua se avanoa tusitala foi e feiloai ma Auapaau po o le Komesina o le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, ma fesiligia ai nisi o vaega aua le nofo silafia o le atunuu. O le mataupu la lea sa amata ai ona fesiligia, ia, o le tulaga i fualaau faasaina. Julie Hausia, talofa e. Mafuta mai si ou tina ia Julie Hausia. Malo le soifua manuia, ua mai o le tina. Fuarosa Papalii, ia, malo le soifua manuia. Ioe. O a mai le tulaga i fualaau faasaina ma se ripoti mai totonu o le Matagaluega o Malu o le Malo, lea sa maua i le Ofisa o Tiute i le faatinoga o galuega. Taua e le Komesina o le galuega a le Ofisa o Tiute ma le Matagaluega o Malu o le Malo, ioe, i le puipuiga o le sao mai o fualaau faasaina i totonu o si o tatou atunuu. Le sao mai o fualaau faasaina i totonu o si o tatou atunuu. Ioe, lea la sa maua ai i le aso ananafi, 10 kilokalama o le aisa, lea sa sau i ni pusa, mo mea o container foi na e, lea mai ai, lea mai ai mo mea o kapu, kau i o kapu, ia kau container ua mafaufau foi o container tetele. Mo mea o kapu foi na e lea mai ai faamomoli mai fafo. Faafetai ua aoga le tatou masini lea, le tatou loli lea sa i tai. Le tatou masini foi lea scan ai mo mea o, o le x-ray scanner. O le saoga o le igoa o le mea i sese foi sa tatau. O foi le lava vaega ia papakiu mai ka ita. Ioe. O le tulaga la lena i le mea la. Ua i ai se aoga le masini lea, tuu i ai ma le auaunaga o mai le sogi, mai le sogi lea tatou talanoa ai. E ese lava mo le mai le sogisogi, ese mo le mai le sogi. O le mai le sogi, lea e i ai lona, e i ai lona taua lea, e i ai lona sao taua lea. Lea, le uiga o lau tala, lea lana, lana taua lea, lea ua i ai nei. Lea e maua ai fualaau faasaina. A mo le, mo le taifau sogisogi foi lale, e tai pei lava o aga a le auvaega ia e omai e o lava e, o le ia latou mea e fai, afe mai faaleaga tatou, afe mai faaleaga tatou. Mea la na tau mo mea o, mo mea o taifau sogisogi. Ioe. 10 kilokalama o le aisa. Lea sa mauaina. O se pisinisi, pei lava ona ou fai atu anapo, o se pisinisi ia matou i Faleata. Ioe, lea la sa faapea ona oo i ai le sailiga a le Matagaluega, ma sa maua ai, e o atu ua leai ni mea, ua uma ona tapena le tele o mea. Ua leai ni mea i i. Ma o le a faaauau galuega a le Matagaluega e sailia nisi o nofoaga sa mafai ona maua ai faamatalaga. Aua o lea ua taofia mai toatolu i latou, ioe, toatolu i latou, e aofia ai se tama faipisinisi, 70 tausaga, e, io la e le matua sole, fio la e le matua. Ioe, o le mea e fai ai lau tala, o le matua lea, afai o le mea lea e fai, lona uiga, o lenei toeaina, o ia lea na faia mai lava ma laua mai fualaau faasaina i le fia tausaga talu ai. 70 tausaga. Ioe. 70 tausaga. Ea, ko ke manao e tau atu le faleoloa lea na i ai le osofaiga a leoleo. A, o tatou vaai atu i isi atunuu ua osofai mai le McDonald. Maua ai fualaau faasaina. Ioe. Tatou vaai atu i isi atunuu ua osofai mai faleoloa. Lona uiga, e tau mai i lea foi la ua maua i le aufaipisinisi i Samoa nei. Lona uiga, o le aualii la ia le au matutua ia i mea tau tamaoaiga i pisinisi. O latou la lea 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 aumaia, lea la fai atu sao lava lau tala. O tagata faipisinisi la nei, o le aumaia, tulou lava le le loaloa ma le le toatele o le au faipisinisi i si o tatou atunuu. Ioe. A o tagata nei i le level lea tau o le faipisinisi, le aumaia. E toatolu i latou. O le toeaina 70 tausaga le matua o se tama faipisinisi. Le i ai le latou faleoloa lea le i le Pesega. Ia, ona o le faleoloa e ne i te i ua aafia se finagalo o se isi o le latou, o le latou, o le latou, aua foi le faleoloa lea, le faleoloa makesi lea i Pesega. A o le nofoaga la, e tau o Pesega. A, e le o Lotopa. Ioe, o le nofoaga atoa la e tau o Pesega. Ia, faatoa me'i laitiiti mai gauta mai o Lotopa. Ioe, o le faleoloa tonu lava la lena. Faleoloaga Makesi. A, Mackenzie. Ia, faatulou leaga e i ai nisi o le tatou atunuu ou te vaai atu e faaiu i le faaiu lea. Ia, ae ua tele foi lea aiga. Ioe. Ia, ae o le a le taua tele lena mea o le faaiu ma le a, ma le igoa o le pisinisi, leaga o le igoa lena o le faleoloa. Lea sa faapea ona toe afea e le Matagaluega i le po anapo ma faaauau ai, ou te iloa la e faaauau i le taimi lenei, ia sailiiliga i nofoaga uma e ono oo i ai le mea lea. Ioe. I nofoaga uma e oo i ai le tulaga. E o ifo le, e pei ona taua e le Komesina, e o ifo le galuega a le Matagaluega, ua kiligi uma, ua leai uma ni mea i fale ia. A, ma le nofoaga lea e masani ona taunuu mai mea ia ma aumai i ai. Ioe. Faleoloa makesi lea i Pesega. Lea e oso mai autafa o le malumalu sa i le Ekalesia Iesu Keriso o lo o Paia o Sagata ai, sau i uka, a, mimiloga mai aga i le aoga a Pesega i le fence, le opposite i le isi itu. Ioe. O le tulaga, 70 tausaga o le tama, ma se tama, ia po o se, ia, tamaloa ma se fafine e faigaluega ai. Lea na molia faatasi mai e le Matagaluega i le po anapo, ma ua taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo faatalanoa i le mataupu lea. Ioe. Se i tatou faauka la i ai. Se i tatou faauka la i ai. 10 kilokalama o le aisa. Ua fia ni pusa aisa a lenei, a lenei tagata na aumai muamua ma sao mai? Ua fia ni ana pusa ua aumai ma sao mai? Fua i le le fefe ae ui mai i le, i le, i le, i, i, i le a tatou ala i mea lea e ui mai ai oloa i totonu o si o tatou atunuu, po o tai le uafu. Lona uiga ua fia ni ana pusa aisa ua leva ona faatau. Ai, e le lau moni lava. Ah, tatou te le faaleaga uma le aufaipisinisi leaga e le i ai uma le aufaipisinisi i ia tulaga faapea. Ae a faapea o le tulaga lea e le olaola ai nei pisinisi, ah, ia se i vaai la i ai. Ia, ae o le a fai atu lau tala. O le faleoloa lea, e tele lava a e fia maua, lea la fai atu sao lava, aua e tele ina matou foi matou faatau e seasea ou alu totogi. Pe alu atu au ia nofo i le taavale ae o le tina o le aiga ma lana fanau totogi e fai mai latou faatau totogi. O oloa Amerika, e ke maua ai samani, e ke maua ai meat mai Amerika, e ke maua ai tulaga i oloa eseese mai Amerika. Ioe, o le ala lena e ala ou mafaufau. O oloa nei o lea e ui mai i Amerika Samoa e laka mai. A, ae le matau atu le pusa le, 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 i le tulaga i fualaau faasaina ia, na ui mai Hawaii. A, O lea la sa i ai se fesili a Tusitala ananei la, po o i ai se masalomiaga a le Matagaluega o nei oloa, a, e aumai ona toe agai laia lea pe toe lafo i nisi atunuu. Matua tele le tama, ua matuai matua, e tau mai ia te au, ua matuai matua lenei tama, ma ua leva foi ona ia faia le mea lea i Samoa. O le a le feau o lo o aumai e lenei ituaiga toeaina i totonu o si o tatou atunuu? Ioe. O a, le a se feau lelei o aumai e le ituaiga toeaina lea i totonu o si o tatou atunuu? Ae afai o mea ia o fualaau faasaina lea e olaola ai ma fai ai ana pisinisi, o le a la le lelei o i ai? O le a le lelei o i ai? Lea foi sa matauina i le, se vaai la i le tele o mea manaia lea e nofo ma, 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 ma Auapaau. A o lea la ana le fesiligia Tusitala i tulaga i fualaau faasaina, ae faapea mai ma Auapaau, na i ai foi le isi pusa oloa na fesootai mai Amerika Samoa, container ia, i le tuaiga tele foi lea o le fualaau faasaina o le aisa. Sa o latou taofia i Amerika Samoa, o le faamoemoe e sau i Samoa nei le uta lena. E sau i Samoa nei. A. Ia, o le isi la itu, o lea ua uma ona saunoa Auapaau o le latou fesootaiga ma Amerika Samoa. A toe i ai ni mea faapea o ifo i Amerika Samoa, faamolemole, faasau i Samoa. Faasau i Samoa. Ioe. Ina ia iloa ai, ia, la e mamā le aumaiga o le fuaiupu lea. Ae a faalogologo ai latou lea omai mea ia ma tau ai, a, ou te le iloa po o le a le sasi lea. A, afai o lea ua maua i pusa ia, mautinoa na i ai isi pusa na aumai muamua. Na aumai muamua isi pusa ma sao mai. Ioe. Se vaai le au ua aumai makilatila ai i le nofoaga e sue ai. O le mea lea lea foi na fai ai lau tala anapo. E i ai nisi, e le 100% tulou ia aufaigaluega a le Malo. Aua ne i outou sa'i i le tala lea. Ae e le o atoa le faatinoga o le galuega. Faamalo galue ia te outou o lo o galulue ma le o si o tatou atunuu mai tulaga i fualaau faasaina. Ioe. Faamalo lava le galulue, malo le tautua, malo le alolofa ia Samoa. Ae o lea e i ai le talitonuga, o lea e milo ai i i ma le tagata. A, o lea e milomilo ai i i ma le tagata, e le o faamaoni le faiga o sana tiute. E le o faamaoni i le faatinoga o lana galuega e fai. Lona uiga ua fetaui le taunuu mai o le pusa oloa lea ma le le faigaluega o le tagata na tuu e sau e ave i tua o le aufaigaluega. Ioe. E i ai lou talitonuga ma e sese lau tala. Ma e le pei ona saunoa ma fesiligia e Tusitala ia le Komesina. E le o i ai se malosi ma se talitonuga o le Komesina a mea ua mafai ona gaosi i Samoa nei le tulaga i le fualaau faasaina o le aisa. Ioe. Ae talosia. Talosia pe a sao. Aua afai o lea e aumai ai mai fafo, ia lona uiga o aisa ia mai mai fafo, lea mai ui mai borders ma aumai ma faatau i Samoa, lea le tele na molia isi ma maua. Ioe. A o le tulaga lena. O vaai le taua o le, o le, o le, o le maua o le avanoa ma le Komesina e fesiligia ai tulaga o mea faapea. A, 10 kilokalama lea, toe pau lava lea o le mea ua galo i lau tusitala, na fesili ai. Ioe. Pe faamata, fesili sao lava ia Auapaau. Pe faamata e malu le 10 kilokalama lea i lalo o le vaaiga a leoleo. Aua, la foi e i ai leoleo ula aisa. Aua ne i o tatou sailaga o lipoti aga aumai totonu o Matagaluega. O la foi e i ai leoleo la e galulue e tagofia fualaau faasaina. O le fesili la, o malu? O malu? E malu le 10 kilo lea i lalo o le vaaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo? Ia tailo. Ia tailo ia latou pe malu. Ia maka foi sia tatou mea e 10 ae oo ifo i le taimi o le faaiuga o le faamasinoga, toe tasi le kilo po o le le toe atoa se kilo. Ioe, o le tulaga lena. O le tulaga lena lea e fia faailoa atu. Pe o malu. Ioe, po o malu le tulaga o mea nei. Ia, O le tulaga la i le talosagaina ai e leoleo Samoa o o leoleo Amerika Samoa a maua ni faamomoli faapea e fuafua mo Samoa e ui mai ia latou, fai mai e faaauau mai. Fai mai e faaauau mai ina ia oo mai Samoa ma se i iloa ai latou o lo o pikia, ia, tailo i ai. Ae faafetai o lea ua mafai ona maua mai se avanoa e faailoa tulaga o mea ia. Toe pau lava lena o le vaega lea e fesiligia e lou mafaufau, o le malu ma le le malu o tulaga i exhibit ia mo le faamasinoga. Ioe. Leaga e i ai mea na tutupu, e i ai mea na tutupu. Na alu atu lava le tagata alu i totonu o le potu lea na oi mai i fafo me ia mo mea o taga maluaga ma mea faapena, alu ma ia. Maua atu lava le auala la ua alu ma ia pei lava na alu e piki mai le latou aiga. Ia ma le vaega autu, o lea e i ai ia malu o le Malo e tagofia fualaau faasaina. Aua o lea ou te le o mailoa, aua o lea sa toe toloa mai i le Matagaluega i le i le tausaga talu ai le faia o siaki a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia lea ua te i ua gagalo atu. Lea ua te i ua gagalo atu. Lea ua uma ona siaki le fuimu. Po o le mea a uma atu lava le tausaga ma galo atu ai lava ma na mea. E le i toe maua mai se tala po pe sa faatino le tulaga o le siaki uma ai o malu o le Malo, pe faamata o tagofia fualaau faasaina. Ioe. Pe faamata o tagofia fualaau faasaina. O le talaaga foi o mea nei o fualaau faasaina, e i ai le taimi e seki ai oe e le isi tagata. Ioe. E i ai le taimi e seki ai oe e le isi tagata. Pei la le ituaiga mea lea. Afai e fia ni pusa na aumai, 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 ae le i lelei se tupe maua a le tagata lea na sao ai i tua mea nei, o le sekiga la lea e seki ai oe, tau loa. Tau loa ma oe. Ia lea la. Lea la ua maua ai le tulaga lea. Ia e le faapea la ou fai atu, a mea o se ata faapena lea le mea lea. Se i o tatou tilotilo pea, aua o lo o faagasolo suesuega a le Matagaluega o Malu o le Malo. Pe faamata e le alualu foi suesuega o nei mea, ae faaono aliae mai ma ni igoa o ni malu o ni Malo, po o ni igoa o ni leoleo, o aafia ai foi i tua o mea nei. E tatau lava ona i ai nisi o tagata faigaluega a le Malo o lo o tutū i tua o mea nei. Ioe. Ma e tatau ona fai i ai se faaiuga. Ua le misi lava se osofaiga ma le aafia mai ai o igoa o malu o le Malo o nisi o leoleo. E o atu i mea e fai ai osofaiga ae aumai lipoti mai o, ia o pai na e masani ona sau ai, o pai na e masani ona fai ana sau faatau atu aisa i Vāuka ia. Ioe. O le tulaga lena. Talosia, talosia ia malu puipuia tulaga i fualaau faasaina nei, lea na maua mai le mea lea ananafi, i lalo o le vaaiga a le Matagaluega. Ioe. Ma e o mea uma e maua i mea nei, e taofi i lalo o le vaaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, lea la ua taofia, faia moliaga, a, o le umiaina o fualaau faasaina o le aisa, o le aumaia i totonu o le atunuu o fualaau faasaina o le aisa. Ioe. Ia ma le maualuga o le weight lea ua maua. 10 kilokalama i lona tau pe a faatau. Ia, ua tou faauka i, toeitiiti lava pai le miliona ia le tulaga i le tupe e maua ai. Ia, na ua nonofo isi sa faamoemoe e taunuu mai le latou oka lea, taimi foi nei ua feoai, ua o le atoa, ua o solo foi na ua fegauigauiai solo ulu ma, a pei o robots foi na e, a, faatalutalua solo i le leva o le po, a ua tofafa le atunuu, fia ulavavale solo i luga o le auala, ioe, fia kama solo ma fia kege, ia manao lava e omai e tau mai o latou e iloa mimiti le aisa. Alaga i isi tagata faapena. Ka ke ke iloa ka tilotilo ka mai. Ioe. O faapea foi, sole, o le aliiaga o ka sau ma sa tatou fafia alii e faamalu ai oloa. Mo le fia faalialia. Io, o le isi tagata sole ka ke fai ua alia mai. Sole vai pi e me'i kua ae foni ma le pupula vai o kangi maka. Ai o le mea totonu lea ua piko i totonu, ago maka e piko mai fafo. Ioe. O le ogaoga lena tulaga i fualaau faasaina, aemaise ua oo i totonu o aoga. Ua oo i totonu o aoga. Le matautia o fualaau faasaina. Lea ua o solo ma tamaiti i totonu o le aoga. Ta te popole, ta te popole foi lele, aemaise lea la, la me'i atu se tasi foi o le fanau i aoga maualuluga. O le upu lava lea lea e ave i ai. Taumamao mai mea mo tupulaga, lea ua matutua ifo lava. A, ae a lelei na o tatou tagofi e tapue olaga o tatou fanau, ia taumamao mai mea ia. Ia, ou te iloa o le a lelei le aso loa lumanai maua. A o le mea lea o loka o le fai atu o le lotu i le afiafi foi lele, vaai atu ia sue foi tatou pese e 30. A, ae fai mai. A, ae emoemo mai foi gale ma pie kiki moli mai a ita. A, le iloa po o le mea la a misi ai la ka tui. Le iloa po o le mea la a misi ai la ka tui ai. Le iloa po o le mea la a le misi lo ka vale ai au kaliga o lo ka kali pe ka vaai atu i ai. E toafia nisi faapea na e vaai ai, ua toafia ni tagata faapea ua e vaai o faigaluega i le Malo. A, tama e la e ke le ke la e whakasep atu ai mai. Ioe. Pei a hoi le la koe o le lako se lago alu le guku. Ioe. E toafia nisi o le Malo, tagata faigaluega a le Malo, ae lako e fai sau mataupu ae fai mai. A, a, lamulamu le gutu foi gale, le malolo le gutu. A, ia aua e pei la o lau tama o, o Pau. A, le o lana mai ngā le ua maua i fualaau faasaina. Ioe. E kigaga le ai le leo se kupe, a o le mikimikiga o gifo ia. Ia e ala mikimiki ua mo mea o kae gifo. Mo mea o kae gifo faapipii. Ioe. O aga ngā. O le isi e ke vai ke ku e le mau le ku e, e ku foi lele ae pei e siva. A, ki ngā aga o le, o le, o le, o le afi o le kaavale la e pasi ake a la ua, a la ua alu faapeni. A, ioe, o aga le aisa. O le ogaoga ngā o tulaga i fualaau faasaina. A o le mea e pito sili ona o tatou faaeteete i ai, o le pupula o maka. A, i le kilokilo o maka, tulou lenei afiafi, kilokilo o maka i fanau tamaitai, o le kilokilo o maka i keneti aoga e feoai. Te i ala ia ua, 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 ua lama solo ifo polo maka. Le saofai atu ia la e soli ane e keneti aoga polo maka i lalo o le, a, po o fea le mea lea e nofonofo ai. Hei, kuʻu ngā mea. Koe avange kou polo maka koe oomi i totonu le mea na faamaumau mai e le Atua. Ioe. Ia o la e nofonofo la i ngā e leai ni polo ou maka, la e soli solo ifo e keneti aoga ou maka i lalo i o. E le lelei. O ogaoga o le fualaau faasaina. La e ke vaavaai atu i le TV, la e makamaka si toeaina ma si loomatua i le la TV i le manaia o le ata. A, a lea ua solo faafia maka o si loomatua fai mai, e, mafagufagu le toeaina ua moe. E, te ro o lau vaai pei ua faaletonu. Fai mai le toeaina, o le a? Se fai pei ua mamao lau vaai i le TV. Ma le manatu o si loomatua, o lea e tu i luga o le laulau le TV. Ioe. Fai mai le toeaina, soi ke faalavelave. Mea ka e maua e lou makamaka umi. Ngā ua leaga i mou maka. Ioe. E fekau ia le maua ifo le vaaiga a si loomatua e tui. A, ae moku loa ma le wire TV ua oo atu i lalo o fai. Sii ala e ola. Ioe. Sii ala e ola. Ioe. Mea ngā le, mea ngā le o ke whakamwhai ai le aualii ia le o mai whai mai, o le, o le, o le, o le loka atu ai nei le ngāoi whai mai, whai mai foi nei ua, ua, ua makikiva, leaga totogi Samoa, le aualii le, le, le pokalame lele a, a le, a le gifo, gifo faapipii lele ma, a, ma le isi ulu sosisi le. A, o le, o le, o le, o le laku a o tulaga i moliaga i Samoa nei fai mai, ia, mea ka e mo le kaugata o le soifuaga kaluga o mai le FAST. Lea la uka atu a wiliili. Ioe. Mea lea e liga vaai, o le aisa ua everywhere. Ngae ko ke iloa, ngae ko ke whaia. Aisa is everywhere. Ioe. Ka ua whai aku. La e makamaka le kiwi a le toeaina ma le loomatua la e fai meaaoga a le tamaititi. Fai ua oo i totonu o aoga. Ioe. Faatoa tolu tagulu a le toeaina ma le afa tagulu a le loomatua ae sei e le tamaititi aoga le TV alu aumai ai le aisa. La la e feluai, la la e, la la e, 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 e ua, ua pisi solo le aiga e sue le latou TV po o fea o i ai. Ia la le. Ioe. O o le afiafi la mo koe fia makamaka se ma lele i mo le TV. A la la e fai fai mea aoga la e u le pengi a fai mai. La e fai mea aoga se pe u fai mea aoga me mo mea o sampi. Ioe. A o le alu ia le nuu. Ioe. Ke fai atu lau tala i le mea ua i ai. Faafetai ua maua le 10 kilokalama lea o le aisa. E fia ni ola, e fia ni soifua, e fia ni soligatulafono o le a puga fagau mai pe ana faapea e mamulu mai i tua le 10 kilokalama lea. O le a se faaiteetega, o le a se aafiaga o le Malo pe ana faapea e mamulu mai tua le 10 kilo lea o le aisa. E aafia foi le Malo. E aafia foi tagata faigaluega a le Malo. Aisa is everywhere. Ioe. Lau moni, e i ai tagata faigaluega maualuluga a le Malo e taofi fualaau faasaina o le aisa. Se vai lea toeaina 70 ma ona tupu tausaga, a o lea e mimiki lava, mimiki, mimiki. Ioe. E i ai isi faipule, e i ai tagata CEO, e i ai tagata faigaluega a le Malo, tagofia le fualaau faasaina o le aisa. Ma e ta te iloa gofie atu lava i totonu o le Palemene. Ioe. Ou te le tau laua igoa. A, na e vaai atu ai le atunuu. E o a eko lolo faiva. Ioe, e o a, tusa la e galo. La e galo, laga o le mai o le fualaau faasaina. Uma uma aga o sikakia. Ioe. Uma uma aga o sikakia mo mea o uiga o tagata e tagofi i mea nei. E le iloa la i le fafo, e le iloa la e galo ka tu tonu le lolo faiva. Aga le tu ai le lago e le Aga le tu a le lago le laulau faiva e mafai le lago sole. E mama lava ua ono aso e le i oo le peisi o. Ioe. A ua foi kama e malamalama i gagaga mo mea o iniseki. E alu loa mai. Ioe. Na taatiatia le, e le o iloa la i fafo le laulau faiva. Ioe. Se i tatou faauta le ogaoga ua i ai. Sau loa ma le tatou lago, tu ai i luga, fai loa i ma le lago, vaai. O si au tamai fasi laulau faiva lea i fafo, lea e faaletonu atoa le manogi o le mea. Ioe. Lea foi la e i ai faiaoga o tagofia le aisa. Mea na loa ke popole ai ia aoga. Ioe. Mea na loa ke popole ai. Afai o le saoasaoa lea o fualaau faasaina ua oo i aoga, ua tagofia e faiaoga tulou i nisi o faiaoga o lo o faamaoni, ae talanoa sao lava i le tagata e le tagofia le mea lea. Ua i ai le popolega. Ma ua tatau foi ona tilotilo i se tatou vaavaai mamao fai atu ai foi. Ua le tatau ona toe faiaoga ni faiaoga tama ni vasega i ai ni teniti aoga. Aua foi la le lelei le aoaoga o le poto i alo ma fanau, ua na o le o solo polo maka. Ia, e le isi faiaoga ua taamilomilo faasoloatoa le polo o le maka i totonu. Ua leai ni mogimogi pisi e taofia. Ua taamilo le polo o le maka i le 360 tikeri. Ioe. E ka faauka. O ogaoga ia lea ta te popole i ai ta ita. Ioe. E manuia pei. Ateli. Ole. Ia, kau ani le kafa o le O tulaga ia. Ioe, o tulaga ia. Ia lele. Ia. E le o se tala e avane ai leaga lea ua ou vaai tino foi i le mea ua tupu i le alii lea o lea ia lau tama o Pau, ia po o lau tama o Kaegifo, Canada. Ua fou lea mea. Alo, tusa la e galo. A na ou le pisa atu ai, e le fai ma le mask. Ah, ae fai atu le mask. Ae pau ifo le Kaegifo, pau i fafo sapo le mask. Vaai, o faailo ia mo mea o tagata ua tago i fualaau faasaina. Ioe. E le o se mea lelei. A o oe la lea e te fia sau i nofoaga faitele, e te manao foi lele, tiga na e le ova, ae la te ua e fai mai. So le agalaka ifo se faaputuga maa ina ua kalafu ua Ioe, ua ka fai atu se e lamulamu ai fua maa. Pei e tau faamata'u. Pei foi lele e omai o se mea manaia le mea lea ia faapea ia tupulaga, isi tupulaga. Ia o lau tama le le aisa. O lau teine le le aisa. Se vai foi la i ai. A, pei e ku a faasaga i le isi pito pei o tau ai mo le robot foi. A. Ioe, o le popolega lea. Faafetai ua maua mea ia. Auā ana mamulu mai i tua le 10 kilo lea. Oi, oka. Fio la i le o foi la o i luga i auala. Ae aua ne i galo, e le na o le pau lea. Ioe. O lea ua maua le 10 kilokalama lea. A o lea e taamilo isi mea na aumai muamua. A lea, lea ua fai atu. O lea ua maua le 10 kilo lea, ae le i taitai na uma le isi 100 kilo lea na aumai le fia masina talu ai. Lea na aumai auauai lava ma sao mai totonu, sau lava ma sao mai totonu i le atunuu. Ioe. Sau lava ma sao mai totonu. O le mea fou lea ua ou iloa nei. Pei foi lele a fai, a fai atu le tagata i le isi tagata, sole. A, pei faalogologo foi lele a fai mai se tala a se kulupu. Sole lau tama le aisa. Pei mimika. Pei e mimika le mea faavalevalea. Lau moni ia. Afai o le alualuga ia i luma o le soifuaga ma le aafiaga ua i ai tagata. Ioe. Ua oo i faiaoga, lau moni lava. E oo ifo lau fanau teine lea e ono ave i kolisi maualuluga. Ua ou manao e aoga online. Mo'i lava. Sili lava le nofo i le fale. Leaga i mea tupu i le tausaga lea na tea nei. Le aafiaga o le faiaoga ma fanau aoga, mafua mai fualaau faasaina. Ioe. Faamautu mai le Komesina, i osofaiga e pei ona o ai, e le i maua lava se lab e faaonoiloa ai a mea ua fausia le aisa i Samoa nei. Ia, o nisi o vaega, a, sa faapea ona logo ai le tatou atunuu. Manaia si vaega lea ua aumai, le faamalamalamaga. A, ae e i ai lona itu lelei, e i ai lona itu ou te le fiafia i ai. Afai na fai atu tatou tatou itu e lua. Manuia, faasolosolo manuia le malu o le Malo po o le alii leoleo. Taiga i gauta i Siusega. O le pulu sa mau i le tauau. Faauka i ai. Faafefea pe ana faapea o luga i i. Ua toe maimau atu leoleo. A, ua toe maimau foi le isi malu o le Malo. O pele a aiga. Faafetai lea ua aumai le faamalamalamaga. Sa faailoa se finagalo a o le Komesina, aua o le saiga, la ua taofia i Tanumalala, seia le aso 11 o Fepuari 2025. Masina fou, e tulai ai mo le taimi muamua, mention ai la le mataupu i luma o le Faamasinoga. I moliaga e aofia ai le fuafua e faaoo le oti, a, mo auupega e le faatagaina, auupega e le i resitalaina. Ioe. O le tulaga a e pei ona i ai ona ia e lua faga ia na maua mai le osofaiga ia. O le 12 mili a ma le pistol, tamai faga. Ioe. Lea la ua taofia le alii saiga faipisinisi lea i lalo o le vaaiga a leoleo i Tanumalala e talia ai le aso o lona faamasinoga e tulai ai i le aso 11 o Ianuari le masina fou. A o nai vaega sa faapea ona faaalia ai finagalo o le Komesina i le tulaga e pei ona fesiligia e le au tusitala i le tapisa ai i se faiga faapitoa i se faiga faapitoa na matauina e le atunuu na fai e le Matagaluega o Leoleo i le saiga lea. Ae peitai, na tali manino le Komesina o Malu o le Malo, Susuga Auapaau Logoitino Filipo, faapea mai, na fai se feutagaina, le upu lena, negotiations. Sa feutagai. Le mea lea sa faamatala e le Komesina, Sa aumai nisi o saiga ia e mafai ona faaliliu le savali lea agai o, faaaoga ai le speaker. Sa valaau, o le puipuiga na i ai, ua i ai le faamoemoe o le saiga lea, e uma na se i tulou lava, e uma ona faaoo le oti i lona toalua, a, toe faaoo ma le oti ia ia, toe pule ai ia lona ola. O lona faamoemoe lea. Kiloa mea faapea, a, kua piece of cake. Ioe, kua piece of cake. O aga ia mo le tagata e aafia i le fualaau faasaina o le aisa. O le isi fesili lea sa tatau ona fesiligia ai, pe sa tui lona toto e ave siaki pe le o aafia i fualaau faasaina o le aisa. O lea e maua mai le tala salatua ua feemoemoai solo mai lalo o fai ma toto. E aafia i le aisa le alii le saiga faipisinisi lea. Ioe. E i ai lona aafiaga i fualaau faasaina. Sa tatau ona ave e tui. Sa tatau ona tui lona toto e ave e sue. Faavae ai i le sailiga a le tatou Matagaluega. Faavae ai i ina le isi sailiga a le tatou Matagaluega. A tui atu o lea e i ai le aafiaga o fualaau faasaina i le tino, e, toe ʻigiʻigi malie atu, fai se isi tatou search warrant. Se le Matagaluega, afai ua tatou tulai mai e puipui Samoa mai fualaau faasaina, tatou oo uma i mea ia. Tali le Komesina, sa i ai feutagaiga ina lea na ala ai ona mafua ona sau lava i le tulaga a aumai le saina ia e le i aumaia se taavale leoleo. E lelei ona ou tago e faailoa atu tulaga ia sa saunoa i ai Auapaau. Faapea mai, i le tala a le saiga lea lea i ina i le fale ma sa valaau atu i ai, ae faapea mai, ia, lea o le a faamamulu atu ia, a, ia le toalua, lea e fasi, lea tuu i ai le faga. Ae la pule na i lona ola. Sa fai lava la o feutagaiga a leoleo tauala i tagata ia faaliliu upu agai o le saiga la i totonu o le fale. Ioe. O le naunautaiga o le Matagaluega, ia laveai mai le ola. Naunautaiga na, pei ona saunoa ia Auapaau, laveai mai le ola. Ia, ua mamulu mai le gā i fafo. Sa toe fautua i ai ma tuualalo i ai. Ae faapea mai loa ma lana option. A. Lea o le a sau, pe mafai ona o atu ia le isi ulugalii saiga, lea na mafua ai ona maua lana pisinisi i Samoa nei, e o atu latou te omai. Sa talia e le Matagaluega. Ae i lau vaai faatagata Samoa, toai le fetau ia. Ioe. Taimi lava lea ua i fafo le taavale a le ulugalii lea na omai ai, o le taimi lava lena e switch ai loa ma le mea. Fai ai loa i ina ma le fesuiaiga. Faatino ai loa i ina ma le loto ua matuai kiga i le aafia o se tasi alo o le atunuu. E toe sui ai i ina lana taavale, lea ua leai se auupega. O le a le mea tatou te popole ai? Ua tatou respect tele i tulaga i feutagaiga ia na fai, negotiations ia na fai. Ua tatou too much respect, ua tatou faaaloalogia tele lena mea. A o le vaai a le atunuu, Na vaai ua pule mai le saiga. Ua lelei. Lea la ua alu atu. La u le pule i lou ola. Ae a oka ia i ka ki faauiui atu ma sakavalaau. E! Ti to ti a tu ti a ti. O le faasaiga na o le fai. Faga loa oe oe, mai mau taimi e toe ola ai. Ioe. Ua tou faalogo i ai. Tulou lava le faatalanoaga ma le Afioga i le Komesina o le Matagaluega. A o au, matuai ou le agree le mea lea. I le faapea mai, okay, lea la ua alu atu. Ae mafai ona fai ifo i le vaega, fai vaega fai ifo ia Paima la faiga le e omai matou te o atu. Lea na ala ai ona alu le taavale i totonu, aumai, oso i totonu o le taavale lea, omai e o le ofisa. Taimi ana fafo ai le taavale lea, la ua iloa ua leai se faga, migoi loa i ina le power of arrest a leoleo. Tuu ngā, tuu ngā feutagaiga na fai. A ia, ia, o lou manatu e le o le finagalo lea o taitai o le Matagaluega. E pei lava ona aso atu vai malu i puega ne i matau mai le Matagaluega, leai. E le mafai ona suia ai fua fai tou faiga, o tou lava faiga na faataitai. Ae i lau vaai ma le matau, matua le paleni lava. Matua le setueli lava o ia ituaiga mea faapea. Le uiga o lau tala, o mafai ona tou na tou faia faapea nai o tatou tagata. O ma o le tali leai. A ou vaai i le gaioiga lea na pue mai i luga o upega tafailagi i le afiafi lea. Tuai faa, tuai faafeao lelei, escort lelei. Escort mai i Siusega i le ofisa o le, i Faleata. Faatoa aumai ai loa i le ofisa o, o leoleo, ofisa autu o leoleo, aumai taavale leoleo. A o le vaai, o le tilotilo atu o le atunuu, o le tilotilo atu a Samoa, o le a le faatinoga a ana malu o le Malo. Taimi lava lea na fafo ai le taavale ua sau, migoi ai loa i ina. Lea e te tu o oe o le malu o le Malo, ua matuai pupuga pei o le vaivela la palu ai le toto. Lou toto le taimi na i lou ika, ua down le isi au, le isi au, le isi faigaluega. Ke faalogo atu le taimi na e, pe o le pupuga, pe o le gogolo o le tipoti uila lou, lou, le kiga o lou loga lea. Pau lava le auala e fai ai, o le sei mai fafo tulou, tuu kona taavale leoleo. Ia tilotilo atu le atunuu. Matou te le o faamasinoa le tou galuega leoleo. Nei vaitau i le social media, na ona tupu lava nei lelea ifo i luga le faamasinoga a le atunuu. Aua ana faapea e tutusa ma le auala o lo o fai ai o tatou tagata, e lelei. E lelei. Ia. Mo lavea le leoleo. Mo lavea le leoleo. Mo manua. Ioe. Lagona le faanoanoa. Faafetai ua tali le Matagaluega i le tulaga lea. Ae i lau vaai, matuai le paleni ai au. Matuai le paleni. Lea la ua taofia i Tanumalala e talia ai le aso e valaau ai lana mataupu i luma o le Faamasinoga i le masina fou. Tala mai le pagota ia Lauititi Tualima, e le i maua. Maua mai faamatalaga o la i tua i le faaitu lea, tulou le paia i afioaga Faleatiu ma Satapuala i uta. Lea o lo o fefeloaiga. Lea foi la ua saunoa mai le Matagaluega, lea ua i ai le latou auaunaga faapitoa po o le latou team faapitoa, lea ua o e. Ia, vaai foi le mamalu o le atunuu, vaavaai ane, a vaai i ai se isi lipoti, e le saogalemu le alu atu le alu atu ai le alii lea i tua. Ioe, e le saogalemu mo si o tatou atunuu. Mea lena lea e avatu ai le tuualalo, vaavaai lava i lipoti, lipoti i le Ofisa o Leoleo. Fesootai ane se Ofisa o Leoleo lata ane. Ia, ma le galuega fai faatasi o lo o tuualalo mai le Matagaluega i le paia i alii ma faipule o alaalafaga, se i tagatagai ifo. Ioe, se i tagatagai ifo i ai. E le saogalemu le kami lea e kami ai le laitiiti lea i tua i. Ioe, le saogalemu. E fai o le aafia o fanau tamaitai, fai o le o tino aiga, ae o le soifua o le atunuu. Ioe. O lea ua faamauina ua matuai tele ana soligatulafono. Ma ua tatau ona toe, toe, toe sue mai ave i totonu. Tatau ona toe sue mai ave i totonu. Ia. Tatau ona toe sue mai Lauitiiti Tualima e ave i totonu. Mai lea ma se fautuaga a le a le Matagaluega o Leoleo tauala mai i lona i le Komesina, i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e faaleo uma atu vaega ia. I le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faaaogaina luga o upega tafailagi. Ia, a, ioe, le malolosi o le gagana. Ae o fake pages. Ua tatau ona fai se galuega. Aemaise lava le ituaulele a le HRPP. La e manino mai lelei i le, i le, i le itulau a le HRPP supporters. O i ina na e maulu uma mai ai i totonu latou fake pages. Ua tatau ona galulue i ai. Ioe. Tatau ona o e galulue i ai. O le a le maualuga ua i ai galuega a le Matagaluega? Ia lea. Na tulai mai lava le faigamalo a le FAST. O laumoli mai lava le mea lea. Lea ua iu lava na nonofo le 20 i i, ae tu le ea le isi 15. Lea e fai lava. HRPP. A o le faigofie ia na iloa tagata le itu o pages ia. O le ia, o le tulaga lena. Ova le le mafaufau o supporters a le HRPP. Ia ua faafia foi na, ua faafia foi na, na fai ka ita ia ma loka aiga. Ua faafia. Ua faafia na fai. I kai au kea i ai. E faavavau ai lava. Ioe. Ia, tulaga i faiga palota, po o tapenaga mo le, a, a foi nei o le, o le tatou lola palota. Ma sa fesiligia ai foi Tusitala ia le Komesina o Faiga Palota, ioe, ia Tuiafelolo John Stanley i tapenaga mo le faiga palota. Faapea mai o lo o i ai se faamoemoe, le faapea a mea o le a tupu, ae o se faamoemoe e ave se talosaga i le Malo ina ia tapuni ai pe lua vaiaso i le masina tulaga i le Facebook ma luga o le social media. Ia, o le finagalo ia lea o, i se vaaiga foi lea i ai. Ah. Ae se i o tatou tilotilo i le faiga palota 2021. Ae se a le mea la ala ai ona tapuni fua le Facebook? Le a le mea la ala ai ona tapuni fua le Facebook latou ia i le taimi o le faiga palota? Na saini e le Facebook fesuiaiga o le o poloaiga a le Ao o le Malo i lena po. Komesina o le Matagaluega o Malu o le Malo i le finagalo lea o le Komesina o Faiga Palota. Fuaga mo le lumanai, ou te le o faapea ua fai atu a mea o le a tupu, o le a tapuni le tatou Facebook. Ioe. O le a le aafiaga aua ana faapea na tupu ni mea, na tupu ni pefea pe na vevesi ai le faiga palota, le maua ai se tali lelei o le faiga palota i le 21 ona o luga o le social media. Se vaai a tatou si tamai Samoa tamai menti lava e lua minute ta te faitau ai le aofai o Samoa. E matua atu le mea Amerika i le mea Samoa. Ioe. E matua atu Malo tetele. Ae a faapea o se mea ua faaataata atu e le Kapeneta, Kapeneta lea i luga, a, ou te iloa o mea na ai, aua le faia. Se iloa fai ngā mea. La ke ua fai ngā mea e le i masani ai. A faapea se mea faapena i le faiga palota 22 ua tatau ai. A e le i tupu. O le mea lena lea e fai atu ai la tatala. E le i tupu. Ioe. E le i tupu. A na tupu, ua talafeagai na fai. A laga e le i tupu. A o le Facebook lea na iloa uma ai e tagata le lalolagi le tele o mea, mea sese na fai i le faiga palota. Ioe. O le Facebook lea na ala ai na iloa mai e atunuu mamao le tele o mea piopio na fai i le faiga palota a Samoa i le 2021. Lea na tasaini solo ai malelega o le Malo i le leva o le po. Suisuiai, suisuiai, suisuiai. O le a la le sootaga o le Facebook i ia mea tou te talanoa ai? Fai mai se finagalo o le Komesina o Faiga Palota mo mea o ni information sese. Ia, information sese. O le a le mea la alai na faaaoga fua ni information sese mai mai luga i a ua le faaaoga lola na e tou te o e tapena. Ika ngā manatu, ana faapea na tupu. Ana faapea na tupu le faiga palota 2021, ni mea faapea, ma leaga ai le faiga palota, mo ou fai atu e, mo ou fai atu e kapuni. Mo ia. Alaga e le i tupu. Na o mea lelei ma mea aoga lea na maua i luga o le Facebook i le faiga palota 2021. Aumai lola palota, aumai pusa palota ua matalatala. Pei e tatala i ni aitu. Se i tatou faauka la i. Ia. O le tulaga lena. Tele le sao o le Facebook i le faiga palota. Na iloa uma ai e le atunuu mea na tutupu. O itu lelei na, e le i ai lava se itu leaga. Ioe. Ma e, ua i ai tagata ua palaai. Ua i ai sui faipule ia ua palaai. O fea? I le, pa, i le vaega lea e leai se pati. La ke ua tou palaai. A ua matuai leva foi na matila le tou ola palaai ma le tou musu ke fai tou faiga palota. E matautia. E le o se tulaga lelei le mea lea e tupu nei. O lea ua le mulimulitai i, i taiala ma le polomisi a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi sa folafola i le atunuu, a o lea ua pei ua ese le mea ua oo i ai le vaega lea. A o lea e nofo le Vaega Faaupufai e ona le latou anavatau. Ua nofo le Vaega Faaupufai e ona le anavatau, ae ua ese mea ia ua o e talai. Ua tatau lava ona fai se fua ia te i latou nei. Ou te talitonu foi, ua siliga, ua siliga se manatu. Tulou a, tulou a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ua siliga se manatu ia te i latou nei e toe foi faalelei lo latou aiga. O ai le aiga? Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua siliga. E mumusu e o i lalo. E mumusu e faamaualalo ma faatoese. A o le auala sili lea e te ui ai le manumalo. O le auala pito sili lea na mai le amataga i le omai o le Vaega Faaupufai nei. Na laveai mai Samoa, o le mea moni lena. Se tala a le au faasusususu ie. Fai mai pe laveai mai le a? A lea na laveai mai Samoa. Ioe. O, ma fai tala e faaleaga ai le tulai mai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. A le galuega tele i le laveaiga o le atunuu. A o lea ua toeitiiti talanoaina le isi laveaiga tele i pili e tolu, ae pa loa ma le pomu lea. Ioe. A o pili ia e tolu na ala ai ona savali ese mai, le ua avea ma taitai o le atunuu. Le a se tou misitelio lea e taugaga ia Samoa? Le a se tou misitelio lea e taugaga i le atunuu? Ioe. Fai mai e afua mai mauga manuia o le atunuu. Ae pe a galulue i ai ngā upu. Ou te talitonu o le finagalo tonu lea o le o le Fofoga Fetalai sa ala ai ona le tagofia le mataupu lenei. Toe foi ifo outou le le se tou pati e faalelei fai. Ae ou te talitonu ua le o toe i ai, ua le o i ai toe i ai se tou mafaufauga e toe foi ifo. Tou te mama, tou te faamaualalo, tou te toilalo popo pe a tou faatoese. Ae o se auala pito sili na aulelei na aumai e le Atua. Ese le tuuga o outou e le Atua e tuu i ai i luga, toe faaopoopo atu nisi piliki i luga tou te saofafai mai ai, pe a na tou faa ma outou faamaualalo. E le na o le Vaega Faaupufai. Faatoese mai le atunuu, faatoese mai i le aulagolago na ala ai ona tou o atu. Ia la tou fai lava outou ua pei lava o mea a tuu aiga. E poloka mea uma. Kalukalu ai le le loko faafemagaloaʻi. Ioe. Kalukalu ai le loko ua fufula ola. Na ona fai mai tou te iloa le Atua. Na ona tou alalaga tou te silafia le Atua. Mo tou talitonu le Atua. Ae le o mafai ona tou faia auala faale-Atua. Oh. Ua tatau le Fofoga Fetalai ona fai loa le mea e tatau ona fai. Taga foi lai loa Tuilaepa o la foi faipule i lalo o le Palemene o Samoa, a o lele ua fai, lele ua fai le pule malosi. Leai se igoa o se pati. Leai se igoa o se pati. A o fesili nei, o le a le igoa o le pati lea i le vaega lea e tulai mai le Malo? E leai se mea. Pei o ni outou mea. Ua matuai tou tutū e fai mea na e pei o ni mea a tou aiga. Ioe. Se i tatou faalogologo mai i le isi vaega lea. Matou ma Komiti foi atu i lau tagata e resitala. A o lau tala sa fai i ai, o tatou, se le i taitai lava tatou oo i lena mea. O le outreach tatou, a tatou le o e ave le taitai o. O la sa ou faia e au ia, e moi lana ou solitulafono, na ou faia e au. Ona fesoasoani ia outou. O foi la le mea lea le fai mai e aua le faaaoga taavale i lau tagata e o e piki mea ke le aso palota. Ua fai atu le matou komiti. O fia faiina. O ka gofo o e piki mea tagata. O le isi mea e faamamafa ai le tatou faiga palota, mea lea ua i ai suiga fou lea na tatou faia, le mea e nofo ai le sui tagata palota, mea e nofo ai. O fea la e nofo ai nai o tei e o nei? O lau fanau. E nofo i Niu Sila. A mai pe faatasi i le tausaga omai. Ia, a lea o le a fai fua le latou palota e aia mai fua i tatou mea ia e fai ma le tausiga ma le faafoega o le tatou atunuu. A le malamalama i le mea lea e tupu i Samoa. Feoloolo la nai o kei aua e tai 10 tausaga, 12 na aoga i nei, primary school ma college ua nofo i fafo. A o fua la i le tagata foi lele, le ala palota mai fafo, pe palota e agavaa e palota mai, ae le i oo mai i Samoa. A o faapopoleina lou mafaufau. Le mea ua alu ai.